أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz gene geçen hafta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanla alakalı kıyamet öncesi çıkacak olan fitneler, fucur, Müslümanlar içerisindeki bozulmalar, yozlaşmalar, topluma sirayet edecek olan böyle mef'i bozulmalar, insanlardaki ve toplumlardaki, devletlerdeki çürümenin yanında İslam'ın zayıflaması, gerilemesi, İslam'ın artık Mekke ve Medine'ye kadar gerilemesi, İslam'ın neredeyse yeryüzünde kalmayacak şekilde İslam'ı hakkıyla yaşayan insan sayısının azalması, hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda çok az bir topluluk hak üzerine diyor kıyamete kadar mücadele verecek. İslam hep var olacak ama İslam zayıflayacak, gerileyecek, yeryüzünde otorite olarak varlığını kaybetme noktasına geleceğini hadis-i şeriflerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Ama en önemlisi ahir zaman fitnelerinde günümüz Müslümanların çok dikkat etmesi gereken konuların başında Müslümanların fitnelere kapılmaması, Müslümanların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uyarılarını dikkate alıp hayatını, mücadelesini, düşüncesini, davranışlarını tamamen onun üzerine entegre edip kendini ona göre hazırlaması, uyanık davranması gerekir. Mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda teknolojinin ilerleyeceğini, casusluk faaliyetlerinin dünyada kök salacağını, hatta mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinde diyor ki işte kişinin ayakkabısının bağı, gömleğinin düğmesi, işte kırbacının ucu kendi arkasında dönen şeyleri haber vermedikçe kıyamet kopmaz gibi uyarılar aslında teknolojinin uzun vadede geleceği boyutu çok güzel ve net olarak ortaya koyuyor. Belki Allah'ın Resulü o hadisleri söylediğinde o günkü teknoloji, o günkü ilim ve bilim bunu algılamaya yetmiyordu. Ama bizim bulunduğumuz 21. yüzyılda herkesin cebinde bir telefon, ses dinleme cihazları, kameralar, ıvırlar zıvırlar, casusluk şeylerinde kullanılan özel cihazları da göz önüne getirecek olursak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamet sürecini net bir şekilde ortaya koyduğunu ve bizim bulunduğumuz şu sürecin de kıyamet süreci olduğunu çok net olarak algılayabilirsiniz. Hatta Ebu Said el-Hudri'den rivayet olunuyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki yırtıcı hayvanlar insanlarla konuşmadıkça, yani buradaki insanlarla konuşmadıkça burada mücmel bir durum var. Yani izah isteyen bir şeydir. Acaba burada yırtıcı hayvandan kastettiği nedir? Günümüzde dikkat ederseniz artık insanlar evcilleştirdiği yırtıcı hayvanların konuştuğunu, bugün herkesin aşağı yukarı bu toplumda papağandır, muhabbet kuşudur, değişik türlerdir ve bu canlıların konuştuğunu ve insanlar tarafından konuşturulup terbiye edildiğine dair biz görüyoruz. Veya köpeklerin, aslanların, insanların yani ürettikleri teknolojiyle, eğitim usulleriyle hayvanları terbiye ettiklerini, onları komutlarla onları yönlendirdikleri, yönettiklerini görüyoruz. Ve neredeyse bazı goril türlerinin, maymun türlerinin insanlarla konuşabilecek derecede beden diliyle, el diliyle kendini izah ettiğini, insanlarla konuştuğunu, insanlara duygularını anlattığına da şahit oluyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanoğlunun ahir zamanda dünyevi olarak çok gelişeceğini, ilmi olarak yani dünyevi ilimler açısından çok gelişeceğini, çok ileri safhalara gideceğini ama aynı keza ilmin ortadan kalkıp cehaletin de toplumlara sirayet edeceğini söylüyor. Bununla alakalı sorulduğu zaman ya Resulullah buradan kastolunan nedir? Allah'ın Resulü diyor ki o zamanda okur yazar çok olacak. Yani neredeyse ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet döneminde Mekke ve Medine'de okuma yazması olan belki 50 insan yoktu. Misal vereyim. Ve sonra bunlar okuma yazma eğitim sistemiyle yavaş yavaş Müslümanlara okuma yazmayı öğrettiler. Ama bugünse okuma yazma bilmeyen insan yok. İşte bu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne kadar güzel bir şekilde doğrulayan, teyit eden bilgiler. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam yırtıcı hayvanlar insanlarla konuşmadan, yani Allah'ın izni ve inayetiyle insanoğlunun hayvanları terbiye edeceğini, yırtıcı olan aslandır, kaplandır, aynı keza papağandır, şudur budur onları terbiye edeceğini, onların bir şekilde konuşmaya muvaffakiyet göstereceklerini haber veriyor. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanoğlunun ilim ve bilimde geleceği durumu da göz önüne getirerek kişinin kamçısının ucu, ayakkabısının bağı ve gömleğinin düğmesi kişiyi
konuşmadan ve kişinin uyluğu kendisinden sonra ailesinin ne yaptığını haber vermeden asla ve asla kıyamet kopmayacaktır diyor. Bugün bakıyorsunuz adam kendi eşinden şüpheleniyor, karısından veya çocuklarından. Alıyor eve gizli bir kamera koyuyor, ses kayıt cihazı yerleştiriyor. Hatta tabiri caizse şu anda bütün metrobüslerde, metrolarda, bütün şehirler arası otogarlarda, havaalanlarında her yerde kamera ve mikrofon kavramı vardır. Her yerde ses kayıt cihazları, görüntü alıcılar vesaire şeyler vardır. Yani insan arkasında olanı kendisine haber veren bir durum söz konusudur. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bunun mutlaka olacağını söylüyor. Hatta ben mesela eski alimlerin bunlarla alakalı tariflerine veya bu hadisleri açıklamalarına baktığım zaman o günkü şartlarda tarif ediyorlar. Ama bugün bizim geldiğimiz durumda görüyoruz ki gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam sanki gelecekle alakalı ki zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın gayipten Resul ve Nebilere istediği kadar, dilediği kadar bilgi verdiğini de haber veriyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gayri matlu vahiy ile kendisi bir şekilde bilgilendirilmiş. Allah'ın Resulü de kendisinden sonra gelen İslam toplumuna bunun uyarı ve ikazlarında bulunmuş. Demiş ki eğer siz o döneme yetişecek olursanız asıl o gün kendinize dikkat edin. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu ümmet için en tehlikeli fitneler, en ağır imtihanların iki süreçte olacağını söylüyor. Biri ahir zaman, diğeri de Deccal fitnesi olarak tarif ediyor. Ahir zamanda bu ümmet muazzam sarsılacak, imanlar çok sarsılacak. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam o kadar büyük fitneler, fucur ve kötülük ve fahşiyat, Allah'a isyan babıyla o kadar çok kötülüklerin, haramların insanların bünyelerine, evlerine sirayet edeceğinden dolayı kişilerin artık haram işlemede kendini tutamayacak duruma geleceklerini söylüyor. Emin olun ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki sahabe topluluğu neredeyse belki hiç günah işlemeyen sahabeler vardı. O kadar ki hassas, dikkatliydiler. Çünkü o dönemde bugünkü gibi sosyal medyadır, sosyal medya platformlarıdır, internettir, Google'dur, YouTube'dur, Facebook'tur, odur budur yok. Ve her haramın, fuhuşun ve fuhşiyatın önü açık değil. Toplumda kadın ve erkek arasında bir ayrışım, bir set var. Kadınlar örtünüyor, erkekler göz zinasını bile işleyemeyeceği bir süreç vardır. Ama günümüzde kontrol dışı bir fuhuş var. Öyle ki artık devletler denetlemiyor. Denetleyemiyorlar. Çünkü sosyal medya ile beraber yani düşünün ki siz en ufak bir İslami paylaşımı bile araştırdığınızda önünüze ne geliyor? Fuhuşsal bilgiler geliyor. Sen giriyorsun Facebook'a, giriyorsun Twitter'a, giriyorsun oraya buraya sürekli kadın ve erkeklerin chat sayfaları ıvırı zıvırı size sürekli telkin olarak geliyor. Yani sanki şeytan sürekli insanları yoldan çıkarmanın yolları peşinde. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda teknoloji, ilmin ve bilimin gelişeceğini, hatta mesela kıyamet alametlerinde kişi evinde oturduğu halde dünyanın öbür ucunda olan bir hadiseye vakıf olacak, görecek. Kişi bu ümmet için öyle bir fitnenin zuhur edeceğini ki hiçbir Arap evinin, hiçbir Müslüman evinin o fitneden kurtulamayacağını, o fitnenin her evin içine gireceğini haberini verdiği internet, Google ve aynı keza televizyon fitnesi ki bunlar nedir? Bunlar hepsi kıyamet sürecinin ahir zamanın mutlak alametleridir. Ve insanlar bununla ne oluyor? Yozlaşıyor. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda Kur'an'ı okuyup ama o Kur'an kendisine hiç sirayet etmeyecek. O Kur'an'dan hiçbir feyiz, hiçbir mana, hiçbir ders almayacak toplulukların zuhur edeceğini söyler. Yani bir takım insanlar çıkacak ki onlar Allah'ın kitabı üzerinde kendilerine bir sermaye, bir çıkar, bir menfaat güdecekler. Ama kalplerinde İslam'dan bir şey olmayacak topluluklar çıkacağını söylüyor. En önemli belirtisi Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda çok ravaca çıkacak olan grubun havariç topluluğu olduğunu söylüyor. Harici topluluk olduğunu söylüyor. Hatta Abdullah İbni Mes'ud'dan rivayet olundu. O da şöyle buyurdu. Kıyamete yakın zamanlarda yaşları genç, bak yaşları genç, akılları kıt, hayalleri bozuk bir takım kimseler çıkacaklardır ki onlar Kur'an okuyacak fakat okudukları Kur'an köprücük kemiklerinden aşağı geçmeyecektir. Yani boğazlarından aşağı o Kur'an'ın inmeyeceğini, o Kur'an'ın onların hayatlarına, yaşantılarına, İslami biçimlerine, İslami hassasiyetlerine hiç tesir etmeyeceğini, insanların en hayırlısı olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sözlerini söyleyecek. Fakat okun yaydan çıktığı gibi dinden irtidat edeceklerdir. İmam Darim'in Fitan 22'de ve diğerleri de vermiş. İmam Tirmizi bu hadisin Ali, Ebu Said ve Ebu Zer yoluyla da farklı rivayetlerin olduğunu da söylüyor. Sonra diyor ki bu hadis başta rivayet edilen hadislerde Kur'an okuyup okudukları Kur'an'ın köprücük kemiklerinden öteye geçmeyeceği kimselerin özelliklerinden bahsedilirken İmam Tirmizi diyor ki bunlar harura
ve aynı keza harici topluluğu içindir. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu hadisten kastettiği ahir zamanda çıkacak olan bir, çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde haricilik hareketi yoktu ama İmam Ali döneminde bakıyorsunuz ravaca çıkmış. Hüküm ancak Allah'ındır diyen ve bunun üzerinde Allahu Teala'nın hükmünü kendi nefislerine göre mealciler gibi tevil eden, sonra ayetlerden yani kafirlerle alakalı nazil olmuş ayetler üzerinden Müslümanlara saldıran, Müslümanları tekfir eden, Müslümanlara düşmanlık ve kin güdecek bir topluluğun zuhur edeceğini söylüyor ki Hz. Ali onları bertaraf etti. Sonra yeniden çıktılar, tarih boyunca var oldular ama ahir zamanda kıyamete yakın o süreçte ise en çok ravaç görecek topluluğun bunlar olduğunu söylüyor. Yani neden? Çünkü gençler heyecan, neşit böyle hareketi sever ve genelde harici topluluklar çok böyle keskin, kılıç gibi her yere saldıran, herkese yönelik şey yapan ve nefsin hoşlandığı, hoşnut olduğu şeyleri telkin eden topluluklar olduklarından dolayı onun ahir zamanda çok çıkacağını, onun için insan İslam'la tanıştığı zaman, yeni İslam'la tanıştığı zaman böyle aşırı bir şekilde hevesle, hırs ile sağa sola saldırmaktan çok Kur'an ve sünnet çizgisinde ve yönergesinde kendi hayatına yön verme, ona göre düşünme, ona göre tevekkül etme. İnsan hükümleri kendi nefsinden veya okuduğu bir iki kitaptan değil, daha çok Allah ve Resulünün, bak Kur'an ve sünnetin emrettiği şekilde alimlerin, sahabenin, tabi'in ve etba'u tabi'in ve aynı keza mezhep imamlarımızın yani o mukaddes davayı algılama, anlama şekliyle algılayıp anladıktan sonra ona göre yaşamak, ona göre hareket etmek o zaman kişiyi müstakim olan yol üzerinde tutar. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanla alakalı gerçekten her Müslüman okuması gereken kıyametten önce çıkacak olan fitneler ve bu ümmet içerisinde sirayet edecek hastalıklar ve Müslümanların alması gereken tavırlarla alakalı çok güzel uyarılarda bulunmuş. Bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sanki günümüzü anlatıyor. Bugün Türkiye'de de olan bir şey torpil. Mesela torpil artık bütün devlet daireleri, devlet kurumlarına veya toplum içerisinde zengin olanlara rağbet, onlara hürmet, fakiri böyle dışlamak, adamdan saymamak gibi hastalıkların zuhur edeceğini söylüyor. Üseyd bin Hudayr rahmetullahi aleyh diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ensardan bir adam ey Allah'ın Resulü diye şöyle bir soru sordu. Falan kimseye devlet işlerinde görev verdin, bana vermedin dedi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Siz tercihli, torpilli işleri benden sonra göreceksiniz. Havuz başında benimle buluşuncaya kadar sakın ne yapmayın? O fitnelere kapılıp kendinizi mahvetmeyin, sabredin. Yani bir sahabenin işte ya Resulallah sen falan kimseye görev verdin de beni kayırdın, bana bir şey vermedin gibisinden söyleyince Nebi Aleyhisselatü Vesselam ona şu uyarı yapıyor. Siz diyor tercihli ve torpilli işleri benden sonra çok göreceksiniz diyor. Bugün de bakıyorsunuz mesela iktidara gelen parti kendi adamlarını, kendi çevresini, kendi tebaasını veya milletvekilleri kendi akrabalarını veya devletin yüksek kademelerindekiler kendi dostlarını, kendi ekibini ne yapar? İşe alır, oraya yerleştirir, buraya yerleştirir, görevlere atar. Yani lakayt kavramının ötesinde böyle herkes istediği ve bildiği gibi yapacağını söylüyor. İbn-i Mecah'ın Fitan 21'de, Buhari'nin Fitan 2'de, Tirmizi'nin bu hadisin hasen sahih olduğunu söylüyor. Başka bir rivayet Abdullah İbni Mesud'dan geliyor. O da diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aslında şöyle bir şey söyleyeyim hadise girmeden önce. Nebi Aleyhisselatü Vesselam torpille işin haram olduğunu söylüyor ve caiz olmadığını, başkalarının hakkına girmek olduğunu söylüyor. Yani bugün İslam hukukunda kim bir makama layıksa onun oraya gitmesi gerekiyor. Torpili olanın değil yani. İslam der ki kardeşim bu adam profesörse, bu adam işinin erbabıysa, bu işe vakıfsa hak onundur. Yoksa ben falan kimse benden yanadır, benim gibi düşünüyor. Bu adamı oraya atayım da benim çıkarlarım orada gözetilsin derseniz o zaman caiz olmayan bir şey. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda yani insanların torpille, adam kayırmayla görevlere gireceklerini tabi netice itibariyle bugünkü hayat pahalılığı, zamlar, uçtu aldı başını gitti sebebi nedir? Yani torpille alınmış kadroların halkı yönetemediğini, krizleri yönetemediğini, her birinin bir yerde çuvalladığının açık bir belirtisi. Eğer sen kalkıp da bir insan ekonomi uzmanı değilse, bu şu profesörü değilse ona değil de başkasına verirsen sonu fiyasko olur. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Mesud'dan gelen bir rivayette o da şöyle diyor. Sizler benden sonra torpilli işler ve yadırgayacağınız bir takım işler göreceksiniz. Ashabı biz ne yapmamızı emredersin diye buyurdular. Aleyhisselatü Vesselam onlar haklarını verin.
Kendinize ait olanı ise Allah'tan isteyin. Yani Buhari'nin Fitan 2'de, İbn-i Mecah'ın Fitan 21'de, Tirmizi hadisi Hasan sahih olarak rivayet ediyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam mutlaka bu toplum içerisinde adam kayırmanın, torpilli işlerin alıp başını gideceğini, o devreye rastlarsanız, yani hiçbir kul hakkı olacak bir şeye girişmeyin. Adam giriyor mesela üniversite sınavına veya KPSS midir nedir giriyor, 97-98 çekiyor, öbürü giriyor 60 alıyor, 60 alan torpille işe sokuluyor, öbürü girmiyor. Veya bunu da bir fırsata çeviren hırsız türleri çıkıyor. Yani düşünün ki diyor ki ya biz size torpil yapacağız. Hatta ben hatırlıyorum bu bizim böyle şeyler belediyelerde ne diyorlar? Tabiri caizse böyle pazar yerleri değiştirilirken işte en iyi yeri sana vereceğiz diyen bir tane zabıta milletten birkaç trilyon para toplamıştı ve kayıplara karışmış. Mesleğini de bırakıp kaçmıştı yani. İşte torpilin sonu her zaman ranta, hırsızlığa, insanları dolandırmaya götüren bir süreç olduğunu, hatta bana anlatan dedi valla ben de para kaptırdım ona dedi yani. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam öyle durumlara gelirseniz torpile meyletmeyin, torpile yönelmeyin. Çünkü bunun size bir faydası olmaz diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ahir zamanda diyor birbirlerinizin başını vuracaksınız. Müslümanlar birbirini katledecek, öldürecek. Bununla alakalı hadisler var. Hatta bu hadisler de değişik rivayetlerle de bize ulaşmış. Abdullah İbni Abbas'tan gelen rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benden sonra kafirlere benzeyip birbirinizin boynunu vurmayınız. Demek ki bir insanın bir Müslümanı öldürmesi, bir Müslümanın bir Müslümana yönelmesi neredeyse elfaz-ı küfür derecesine kafirleri taklide götüren bir süreç. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam özellikle sahabeye bu uyarı yapmasının sebebi nedir kardeşlerim? Çünkü ahir zamanda bu ümmetin Müslümanların La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen insanların birbirinin boynunu vuracağını, birbirini öldüreceğini, birbirine yöneleceğini, birbirlerini tekfir edip küfür isnadında bulunup birbirlerini katledeceklerini haber veriyor. Onun için Müslüm'ün İman 29'da verdiği rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam benden sonra kafirlere benzeyip birbirinizin boynunu vurmayınız. Yani Müslümanın boynunu vurabilmesi için yapabileceği en güzel taktik nedir? Tekfirdir. Onu irtidat ile, küfürle, şirkle. Hatta bazen bazı şeylerle karşılaşıyorum. Adam diyor ki müşriklerle alakalı bir şey soruyor. Ben de diyorum ki hangi müşrikler? Mesela bu soruyu sorarsın. Adam diyor ki başka müşrikler mi var? Ben diyorum ki bizim bildiğimiz iki çeşit müşrik var. Bir Allah'ın şirkine hükmettikleri var. Bir de haricilerin müşrik dedikleri var. Yani hangi müşrikleri kastediyorsunuz? Onun için gerçekten ahir zamanda bu Müslümanların birbirlerini tekfir ederek, birbirlerine küfür isnadında bulunarak ki bu zaten hastalıktır ve genelde alimlerin başvurmadığı. Ben bugüne kadar tekfircilikle uğraşan çok nadir alim bilirim. Genelde bütün İslam alimleri itidallidir, mütedillidir, haddini bilir ve gerçekten Allah'ın onları o konuda görevlendirdiği konuda bile sükutu konuşmaya tercih ederler. Ama ne hikmetse davul zurna gibi, boş teneke gibi hiçbir ilmi olmayanların sürekli ses çıkararak orada burada insanlara küfürle, kafirlikle nispetlendiriyor. Sonra da acayip şeyler duyuyor. Adam diyor ki ya diyor ki sahabe tekfir etmiştir. Sahabe nasıl tekfir etmiş? Hazreti Ömer falan kimse ey kafir demiş. Ey kafir demiş de acaba Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buna rastlayınca ona ne söylemiş? Onu niye anlatmıyorsun? Yani insanların bile hükümlerle oynadığını kendi egolarına göre cehaletlerinin neticesinde, ilimsizliklerinin neticesinde kendi egolarına göre meselelere ne yapacaklarını yön vermeye çalıştıklarını söylüyor. Nitekim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Ebi Vakas'tan gelen bir rivayette o da Osman bin Affan'dan öldürülmesiyle sonuçlanan karışıklıkla alakalı şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğine şahitlik ederim. Öyle bir karışıklık çıkacak ki oturan kimse. Mesela bak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın en güzel uyarısı. Bu ümmet içerisinde Müslümanlar birbiriyle çatıştığı zaman, Müslümanlar birbirine düşmanlık ettiği zaman, Müslümanlar birbirini küfürle, tekfirle, şuna buna nispetlendirdikleri zaman ve bir kargaşa, bir kaos oluştuğu zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam en hayırlı insan ve en hayırsız insanı tarif ediyor. Diyor ki öyle bir durum geldiğinde kaos oluştu, Müslümanlar birbirine saldırdı, bu ümmetin evlatları birbirini öldürmeye yöneldi. Öyle bir karışıklık döneminde oturan kimse ayakta durandan daha hayırlıdır. Yani hiçbir şeye karışmayıp elini, eteğini, kolunu Müslümanların fitnesinden, Müslümanların tekfirinden, Müslümanların küfründen çeken, kendini muhafaza eden, oturan adam ayakta durandan daha hayırlıdır. Ayakta duran hareket edenden daha hayırlı olacaktır diyor.
Yani onun için aslında Peygamber aleyhissalatü vesselam fitneler döneminde oturun, tabiri caizse kılıçlarınızı taşa çalın ve kılıçlarınızı, kirişlerinizi kırın. Oturun, oturduğunuz yerde sakın bir Müslümanın mukaddes kanını akıtmaya kalkmayın diyor. Çünkü böyle bir şeyden Allahu Teala hoşnut değildir. Ayet-i kerimelerde kim bir mümini öldürürse, zulmen öldürürse içinde ebediyen kalmak üzere cehenneme atılacağına dair mutlak hükümler vardır. Onun için Sa'd bin Ebi Vakkas, o da Osman bin Affan'la alakalı diyor. Diyor ki o dönemde ayakta olan yürüyenden daha hayırlı durumda olacaktır. Yürüyen ise o fitneye koşandan daha hayırlı konumda olacaktır. Said şöyle dedi: ey Allah'ın Resulü, evime girip beni öldürmek için elini uzatana ne dersin? Yani ben öyle bir duruma geldim, elimi ayağımı çektim, bir Müslüman gelip beni öldürmek istiyor. Sen bana ne dersin bunun için diyor. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, Adem'in 2 evladından hayırlı olan gibi olun diyor. Habil gibi ol diyor. Kabil olma diyor yani. O seni öldürmek istiyorsa öldürsün. Çünkü sonuçta senin de vebalini, kendi vebalini de boynuna alarak cehenneme gidecek. Ama sen onu öldürmeye kalkarsan ondan bir farkın kalmaz. Hatta sahih hadislerde ne diyor? Müslümanlardan bahsederken ölen de öldüren de cehennemdedir. 2 Müslüman birbirine kılıç çekerse ölen de öldüren de cehennemdedir diyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah, tamam hadi öldüreni anladık da ölen niye cehennemde? Çünkü diyor eğer o onu öldürmeseydi o onu öldürecekti. Onun için Allahu Teala ikisinin niyetini, innemel a'malu binniyat, ikisi niyetini bildiği için ikisini de cehennemlik kılar. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ebu Said'in bu sorusuna öyle cevap vermiş. Demiş ki Adem'in 2 evladından en hayırlısı olan Habil gibi olur. Mesela Habil ile Kabil ile alakalı bilgiler bize ulaştığı zaman ne diyor? Diyorlar ki Habil cılız biriydi. Ama bak Habil cüsseli, iri, böyle çok kuvvetli bir gençti. Kabil de cılız biriydi. Zaten genelde kinci olan, böyle fitneci olan insanlarda boy pos olmaz. Böyle aşağıdadırlar yani. Öyleyken bile yani Habil'e diyor ki vallahi seni öldüreceğim diyor. O da diyor ki ben diyor asla diyor sen bana elini uzatsan da ben sana elimi uzatmayacağım. Ben istiyorum ki sen benim vebalımı da kendi vebalini de boynuna al, öyle Allahu Teala'nın huzuruna çık. Ben asla Allah'a isyan etmeyeceğim yeryüzünde. Diyerek Allahu Teala'ya olan havfını, korkusunu, endişesini ortaya koyuyor. Öbürü de kibrine, şeytana yeniliyor, katlediyor. İşte sahabe diyor ki, Ebu Said diyor ki ya Resulullah ben hadi evime çekildim, kirişimi kırdım, kılıcımı parçaladım, evime çekildim, benim evime girdiler. Ne yapayım diyor. O zaman diyor Adem Aleyhisselam'ın 2 oğlundan en hayırlısı ol diyor ama sakın kimsenin kanını akıtma. Bunu böyle buyuruyor. İmam Tirmizi bu hadisle alakalı şöyle bir şerhte bulunuyor. Bu konuda Ebu Hureyre'den, Habbab bin Eret'ten, Ebu Bekir'den, Abdullah İbni Mes'ud'dan, Ebu Vakid'den, Ebu Musa ve Hareşe'den de hadisler rivayet edilmiş. Bu hadisler hasendir. Bazıları bu hadisleri Leys bin Sa'd'dan rivayet edilerek hadisin senedinde bir kişi ilave etmişlerdir. Tirmizi bunu bu şekilde rivayet ediyor. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda kıyamete yakın bir dönemde karanlık gece parçaları gibi fitnelerin olacağını söylüyor. Aslında o fitnelerin temelinde hadislere bakarsanız zaten çok net olarak göreceksiniz. Müslümanlar içerisinde çıkacak olan kargaşa, Müslümanların birbirlerini küfürle, kafirlikle nispet etmeleri meselesi dışında bir şey değildir. Çünkü Ebu Hureyre, Ümmü Seleme, Enes bin Malik, Hasan-ı Basri ve diğerlerinin de rivayet ettiği şeylerde şöyle diyorlar. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Karanlık gece parçaları gibi olan karışıklıklar gelmezden önce hayırlı amellere koşun. O gün gelince kişi mümin olarak sabahlayıp kafir olarak akşamlar, kimileri de mümin olarak akşamlayıp kafir olarak sabahlar. O gün insanlar dinlerini dünyalık karşılığında mutlaka satacaktır diyor. Yani insanlar dünyaya dinlerini satacağını, insanların dünyaya gösterdiği rağbeti, dünyanın peşinde koşmanın azmini hiçbir zaman dine çevirmeyeceklerini, yani aslında Hz. Ali ve diğer sahabe bu hadisleri şerh ettiğinde demişlerdir ki kişiyi günde 2-3 sefer, 5 sefer, 10 sefer dinden çıkarabilecek tek şey elfaz-ı küfür dediğimiz tekfir müessesesidir. Yani bir adam ilimsiz, cahilce önüne gelen küfürle isnat ettiği zaman ve Peygamber aleyhissalatü vesselam da sahih hadislerinde kim bir Müslümana ey kafir derse bu söz ikisinden birine döner dediği o ibare burada gerçekleşiyor. Fitne var, Müslümanlar kargaşa içerisinde, kaos var, ilim yok ve en önemlisi büyük bir öfke
ve taassup var ama kimse de bunu düşünüp Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini, siretini, yaşantısını, mücadelesini tahlil edecek akıl kalmamış. Genç bir nesil var ve bu genç bir nesil hiçbir tecrübesi yok. Ellerinde bir slogan, hüküm ancak Allah'ındır. Ondan haricinde kim varsa kafir, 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 kafir derlerse sonuç itibariyle hadi 50 adama kafir dedin, 48'i kafir çıkardı, ikisi Müslümansa, İslam dairesindeyse bu adam 2 sefer dinden çıkmış olur. İşte onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki karanlık gece parçaları gibi fitnelerin olacağı ahir zamanda kişi sabaha müminse akşama kafir çıkar. Akşama Müslümansa sabaha kafir çıkar. Bir takım insanlar da Allah'ın dinini az bir para karşılığında satacaklardır. Dinden vazgeçecek, Allah'ın dinini ve hukukunu birilerinin tek eline birilerinin emellerine kurban edeceğini haber veriyor. Bu hadis-i şerifi de İmam Müslüm'ün İman 29'da, Ebu Davud'un Fitan 1'de rivayet ettiği hasen sahih bir hadis olarak bize geliyor. Ümmü Seleme radıyallahu anha o da diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece uykusundan uyandı ve şöyle buyurdu. Subhanallah dedi. Bu gece nice karışıklıklar, fitneler ve nice hazineler indi. Fakat odalarında yatmakta olup bunlardan haberi olmayanları kim uyandıracak? Dünyada nice giysisi olanlar var ki ahirette çıplak olacaklardır. Yani aslında Nebi Aleyhisselatü Vesselam dünyada nice giysisi olan var ki yani toplum içerisinde itibar sahibi, belli bir meziyet sahibi, belli bir makam, mevki sahibi insanların hürmet ettiği, tanzim ettiği, değer verdiği nice insanlar var ki kıyamet günü rezil ve rusvay olacaklardır, çıplak olacaklardır. Demek istediği budur. İmam Buhari'nin İlim 27'de söylediğidir. Yani gerçekten mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam alimlere itibarın kalmayacağını, cahillerin övülüp alim sayılacağını, öyle bir sürecin mutlaka geleceğini, aslında ölen, vefat eden alimlerin yerini yeni alimler doldurmayacağını, yani mutlaka bu ümmetin bir şekilde gerileyeceğini haber veriyor. Nitekim Enes bin Malik'ten gelen rivayette diyor ki, aleyhissalatü vesselam kıyamete yakın karanlık gecelerin parçaları gibi karışıklıklar ortaya çıkacak. O karışıklıklar içinde kişi mümin olarak sabahlayıp kafir olarak akşamlayacaktır. Kimileri de akşamın mümini sabaha kafir olarak çıkacaktır. Bazı kimseler dinlerini geçici meta'a dünya karşılığında satacak. Tirmizi rivayet etmiş. Ve bu hadisi Ebu Hureyre, Cündüb, Numan bin Beşir, Ebu Musa ve diğerlerinin de rivayet ettiği farklı şekilde hadisi garip olarak rivayet etmiştir. Sahih garip olarak. Hasan-ı Basri diyor ki kişi mümin olarak sabahlayıp kafir olarak akşamlar. Mümin olarak akşamlayıp kafir olarak sabahlar hakkında şöyle dedi. Kişi kardeşinin canını, malını, arzını haram kabul ederek sabahlayıp akşama mubah sayar hale gelirse yine mümin kardeşinin canını, malını, ırzını haram kabul edip akşamleyin de onu mubah sayarsa o halde ne olacaktır? Dinden çıkacağını söylüyor. Aynı keza öyledir. Çünkü tekfir öyle bir şeydir. Bir insanı İslam'a nispet ettiğinde malı, canı ve ırzı artık ümmete haramdır. Ama birine kafir dediğiniz zaman ne oluyor? Her şey mubah oluyor. İstediğiniz gibi onu da yani kafir görüp öldürme hakkını elde etmiş olursunuz. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam o fitnelerden uzak durun, fitneden korunun, fitneden sakının. İmanınızı, dilinizi, elinizi her türlü Allahu Teala'nın kabul etmediği fitne tarzlarından uzak tutunuz. Va'il bin Hucur'dan rivayet olundu radıyallahu anh diyor ki bir kimse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sorarken işittim. Başınızda bizim haklarımızı vermeyen fakat kendi haklarını bizden isteyen devlet adamları bulunursa bu konuda ne dersin ya Resulullah? Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Namaz kılıp Müslüman oldukları sürece onları dinleyin, itaat edin. Herkes kendi işinden dolayı sorumludur. Müslüm'ün İmare 16. Burada kast olunan devlet başkanları kimlerdir? Mesela Osmanlı gibi, Abbasiler gibi, Emeviler gibi veya Eyyubiler gibi veya Selçuklular gibi böyle yönetim şekilleri İslam olan ama krallık ve sultanlıkla yönetilen, sonra da adil olmayan, bazen babadan oğula geçince adil olmayan yöneticilerin geldiği ama namazında, niyazında, halka da şeriat uygulanan devletler kastediliyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam onlar namaz kıldıkları müddetçe onlara baş kaldırmayın.
onlara harp ilan etmeyin, onlara kılıç çekmeyin diyor. Mutlak olarak emrediyor yani. Bu hadis-i şerifte Müslüm'ün İmare 16'da verdiği rivayettir. Yani açık ve net olarak ne diyor? Namaz kılıp Müslüman oldukları sürece onları dinleyip onlara itaat edin. Herkes kendi işinden sorumludur. Herkes kıyamet günü Allahu Teala huzuruna çıkacak. Eğer hakkını vermişse hakkından dolayı teveccüh, eğer hak yemişse haksızlığından dolayı da mutlaka azap görecektir diyor. Ama siz ne yapmayın? Kargaşaya, fitneye, fucura sebep olmayın. Ki bu hadisle alakalı çok rivayetler gördüm. Bu hadiste de zaten açık ve net olarak şunu görüyoruz ki namaz İslam'ın bir alametidir. Namaz kılan ve İslam dairesinde olan bir adama bagi, küfür yani kafir muamelesi yapıp ona kılıç veya silah çekmenin helal ve meşru olmadığını burada Nebi Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mesela ahir zamanda ilmin ortadan kalkmasından bahsediyor. Belki insanların akılları şunu almıyor. İlim nasıl ortadan kalkacak? Ortadan kalkacak olan Allah'ın şeriatının ilmidir. Kur'an ve sünnetin yaşayışıdır. İslam'ın toplumlara tatbikidir. Devlet vasfıyla kendi varlığını sürdürmesidir ki budur. Ve bugün bu ortadan kalkmıştır. Bugün İslam hukuku kimsece bilinmiyor. Kimse Allah'ın şeriatını bilmiyor. Şeriatın emrettiği şeyleri bazen birilerine nasihat edip anlattığında adamın ağzı açık kalıp duruyor. Diyor ki ya Allah Allah bu da mı var? Bu da mı Allah'ın emri dercesine ilimsizliklerini ve cehaletlerini anlatabiliyorlar. Ebu Musa'dan radıyallahu anh'ten rivayet olunduğuna göre aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Önümüzde öyle günler gelecek ki o günlerde ilim ortadan kalkmış olacak ve harc merç çoğalacak. Harc merç nedir ey Allah'ın Resulü dediklerinde Resulü aleyhissalatü vesselam kişilerin birbirini öldürmesi, öldürme hadiseleridir. Ve gerçekten dikkat ederseniz kardeşlerim, herhalde son 100 yıldır dünyada en çok savaşların, kaosun, katliamların, terörizmin, insanların birbirini öldürmesi, zevk için öldürmeleri, keyif için öldürmeleri, vahşice öldürmeleri, hatta öyle bir topluma sirayet etmiş ki bazen Amerika'da televizyonlarda haberlerde görüyoruz. 12 yaşında, 13 yaşında çocuk gidiyor evden ağır otomatiği alıyor, böyle taramalıyı alıyor, götürüyor okulun önüne pusu kuruyor. Sonra gidip zili çalıyor. Öğrenciler de dışarıya koşunca tarıyor. 16, 20, 25 çocuk öldüren ama yaşları da çocuk olan insanlar var. Sebebi de gene sosyal medya. Düşünün ki akşama kadar evinde GTA oynayan, buna benzeyen oyunları oynayan bir çocuk sonunda bunu pratiğe dökecek. Mutlaka bunu hayata dökecek. Nerede uygulayayım? Okulda uygulayayım. Gidiyor ve bunun gibi Amerika'da kaç katliam oldu? Geçen haberlerde izledim. 2 çocuk gözaltına almış, tutuklanmış. Bunlar okulda katliam hazırlığı yaparken plan ve projelerle yakalanmışlar. Çocuk ya 13-14 yaşında çocuk katliam hazırlığı yapıyor. Ve bunu polis ve FBI tespit etmiş. Çocukların evleri basılmış. Bunlar tutuklanmış. O hale gelmiş. Sebebi ne? Abi yani gerçekten sosyal medya kontrolsüz bir şekilde küfrü kusuyor. Pisliği kusuyor, ahlaksızlığı kusuyor, vahşeti kusuyor, cinayetleri kusuyor, insanları kötülüğe teşvik ediyor. İnsanları insan olma vasfının dışına çıkarıyor. Adam artık olayları bir oyun nesebiyle bakıyor. Sanki bir oyun oynuyor. Aslında karşısında bir insanı katlettiğinin bile farkında değil. Bugün mesela dronlar çıkmış. İnsansız hava araçları. Adam bir şehirde oturuyor. Önünde bir bilgisayar, önünde bir ekran ve bu adam kalkıyor. Aynen GTA oynar gibi gidiyor bir noktayı bombalıyor. Orada kaç kişi olduğu umurunda değil. Amerika en son IŞİD'in Kabil havaalanını bombaladı. Bombaladığı zaman bombalı eylem yaptıktan sonra bu kalktılar. Bunlar da dronlarla bir evi vurdular. Dediler ki IŞİD'de bu eylemi yapan, sonra çıktı ki 10 tane mahzun insan, hiç alakası olmayan garibanlar ölmüş. Dün müydü bugün müydü Allah ona lanet etsin çıkmış diyor ki biz Afganistan'da yaptığımız saldırıda hiçbir terörist ölmedi, çoluk çocuk öldü. Hey katil, hey Allah'ın dininde nasibi olmayan, hey insanlıkta nasibi olmayan vahşi. Sen bu insanları öldürdün, özür dileyince bu zulüm kaybolup gidiyor mu? Sen öyle milyonlarca insan öldürdün. Vietnam'da öldürdün, geldin Irak'ta katlettin, gittin Suriye'de katlettin, gittin Libya'da katlettin, gittin Afrika'da katlettin, orada katlettin, burada katlettin, Afganistan'da katlettin. Ve en önemlisi tarih boyunca bizim işte dünyanın özgürlüklerin ülkeleri kabul ettiğimiz Avrupa ve Amerika herhalde yeryüzünde Cengiz Han'dan sonra en çok kan akıtan, en çok katliam ve vahşetleri imza atanlardır yani. Sebebi Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahiret zamanda kıyamete yakın bir dönemde dünyanın gerçekten büyük bir kaosa, büyük bir bataklığa sürükleneceğini, hatta hadis-i şeriflerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak
adı ve namı duyulmamış hastalıkların zuhur edeceğini, insanların gerçekten dünya ile boğuşacağını, yani böyle bir bereketsizlik, bereketsiz yağmurlar, bereketsiz bir hayat, hastalıklarla ve musibet ve belalar, en önemlisi harcu meş dediği savaşlar, katliamlar ve cinayetlerle insanların telef olacağını söylüyor. Telef olacağını yani. Ve bunun içerisinde hala dünyada kendine böyle cennet arayan, cennetin peşinde koşan insanlar var yani. Demiyorlar ki bu hayat bu kadar basitken, ölümle her an karşılaşabilirken, neden biz ahirete, gerçek hayata, ebedi olana hazırlanmıyoruz diye bir de kendilerine sormayan insanlar var. Tirmizi bu konuda Ebu Hureyre, Halid bin Velid, Maqil bin Yesar'dan da bu şekilde rivayetleri sahih olarak bildirmiştir. Maqil bin Yesar'dan merfu olarak rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam harç, karışıklık, anarşi ve terörizm zamanlarında kulluk yapabilmek bana hicret etmek kadar zor olacaktır. Yani anarşi dediğimiz kaostur. Kimin kimi öldürdüğü, kimin ne için öldüğünü, kimin neden öldürüldüğünü. Mesela bir adam bir terörist diyelim. Kim olduğu önemli değil. Yani bir katil gidiyor bir noktaya bombayı koyuyor, patlatıyor, orada 30-40 insan ölüyor. Onlar zaten öldüğünü Azrail Aleyhisselam'ı görünce anlıyor ve neden öldürüldüğünü bilmeden ölüyor. O katil de, o cani de oraya bombayı koyup o sivil halka, o mazlum insanların kanına giren de onların ne için öldürdüğünü bilmiyor. Belki de gene bir istihbarat ağlarının emirleri doğrultusunda yapılan vahşice cinayetlerden başka bir şey değil. Yani onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda fitneler döneminde Müslümanların gerçekten çok iyi hesaplar yapması gerekiyor. Hiç kimsenin gazına, hiç kimsenin oyununa gelmemesi gerekiyor. Yaptıkları her şeyin hesabını çok titizlikle ölçüp biçmeleri gerekiyor. Hele özellikle mazlum, mustazaf ve hiç kimseye, ister Hristiyan ister Yahudi, hangi dine ve inanca sahip olurlarsa olsun, İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık yapmayan, zarar vermeyen veya mahsum olan insanların öldürülmesinden ve onlara zarar verilmesinden şiddetle kaçınması gerekiyor. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu konuda Müslümanları uyarıyor. Müslümanlar da bu konuda meseleyi güzel bir şekilde tahlil etmeli, ciddiyetle meseleyi göz önüne getirmesi gerekiyor. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Sevban'dan rivayet olunan hadisinde diyor ki, ümmetimin arasında meselelerin halledilmesi için kılıç ortaya konulduğu zaman kıyamete kadar daha o kılıç kalkmayacaktır. Onun için gerçekten kılıç kadar tehlikeli bir şey yok. Hele Müslümanlar sorunlarını çözmek için birbirlerine dönüp vurmaya, birbirlerini öldürmeye başladılar mı, daha o fitnelerin sonu gelmez. Ki biz zaten Irak ve Suriye'de ve Afganistan'da ve Çeçenistan'da ve diğer İslam beldelerinde ve şu anda Afrika'da ve daha her yerde bu artık Müslümanların birbirini öldürmede tereddüt etmediklerini, Allah korkusunu insanların kalplerinde zayıfladığını ve öldürülmeleri haram olan insanlara bile tereddüt etmeden öldürebildiklerini görüyoruz. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne zaman ki bu ümmetin içerisinde Müslümanlar birbirine kılıç çektiyse o kılıç daha kıyamete kadar bir daha inmeyecek. Çünkü fitnelerin kapıları üzerlerine açılmış olacak diyor. Onun için gerçekten bizim buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Elimizden geldiği kadar bizim imanı tehlikeye koyacak, tehlikeye götürecek şeylerden şiddetle kaçınmak gerekiyor. Çünkü bak mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam Fırat ve Dicle'nin altında çıkacak olan hazinelerle alakalı haberleri var. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam alçak oğlu alçak, en alçak insan, en karaktersiz, hırsız insan başınıza lider olmadığı müddetçe kıyamet kopmayacağını ve mutlaka dünyanın sonunda yöneticilerin hep böyle halkı dolandıran, halktan yiyen içen, halkın cebinde olana göz dikecek olan kişilere döneceğini söylüyor. Baktığımız zaman zaten her geçen gün onları yaşıyoruz, görüyoruz. Onun için kardeşlerim, ahir zaman tehlikelidir. Bu devirde imanı elde tutmak, kor ateş elde tutmak kadar tehlikelidir. Bu dönemde en tehlikeli ortam ve mecra inanın internettir. Aynı keza televizyondur. Ailelerimiz, çocuklarımız onun esareti altında çürüyorlar. Televizyonlardaki dizilere bakın, filmlere bakın, programlara bakın. Sadece fuhuş, açıklık, saçıklık, sapıklık, sapkınlık, pislikler, rezillikler, kepazelikler sürekli topluma servis ediliyor. Ve bizim kızlarımız, çocuklarımız, bacılarımız, annelerimiz ve bizim ümmetin kadınları onların ajitasyon müzikleri altında dünyanın fuhuşunu bilinçaltlarına kabul ediyor, hayatlarına sokuyorlar yani. Onun için gerçekten ahir zamanda her Müslüman kendisinden sorumlu,
Her Müslüman çobansa sürüsünden sorumlu, ailesinden, akrabalarından, namusundan, izzetinden, iffetinden, inancından ve yaşantısından sorumlu. Bizi kimse bağlamaz. Her Müslüman önce kendi imanını kurtarmakla mükellef ve mesuldür. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala li kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala'l-Fatiha. Tema salavatullah.